Шупашкарти 4-мӗш гимнази директорӗ тӗлӗшпе тепӗр 4 пуҫиле ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна шкула вӗренме килекенсенчен укҫа илнӗ тесе айӑплаҫҫӗ. Кун пирки следстви комитечӗ пӗлтерет. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, 2017 ҫулхи мартпа июнь хушшинче хӗрарӑм 104 пин те 500 тенкӗ взятка илнӗ. Ҫак укҫасене вӑл 4 ҫынран вӗсен ачисене гимназине вӗрентме вырнаҫтарнӑшӑн илнӗ. Маларах директора хирӗҫ 3 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ пулнӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫпе 40 свидетеле ыйтса пӗлнӗ. Следователь ходатайствипе суд хӗрарӑм валли килти арест йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне айӑпланаканӑн банк счечӗ ҫинчи укҫапа автомобильне арестленӗ.